Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan channel Meme Elektronik. Kali ini kita kedapatan servis kulkas set by set merek LG. Untuk kerusakannya terjadi pada bagian mesin. Nah, ini mesinnya. Kita ganti dengan mesin yang baru. Nah, ini kita masih proses tahap pemplusingan atau pengisian freon. Nah, ini teknisnya lagi mengerjakan. Jangan lupa subscribe channel Meme Elektronik, kasih like dan komentarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jempolnya dulu. Nah.